Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Ces hnub kuv yuav mus ces kuv tau hais rau pog tias hnub kuv los kuv ntim ib pob mov los rau pog no ces hnub no kuv yuav los nqa ib pob mov rau pog na ces ntawm no tag kis no puas los nag loj pog? Li los? Thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus no yom, nej kuj tau nug kuv hais tias kuv thaij tus pog no es tus pog no nyob rau ntu kev twg no na yom. Ces kuv hais rau nej hais tias tus pog no nyob rau ntawm ntu kev uas yog tuaj nram peb npab Iab tuaj no ces yuav luag txog ko no yuav luag tshuam txoj kev ntawm Ngã Ba Tượng Đài, hos yog hais tias tuaj pem tuaj no ces tus pog no nyob rau ntawm Ngã Ba Tượng Đài, ib txoj mus rau Mộc Châu, ib txoj mus rau npab Iab no yom, ces mus rau txoj npab Iab ib nyuag pliag ces txog ntawm tus pog no na. Ib txhia phooj ywg kuj nug li ntawd tab sis kuv tsis khoom thiab kuv tsis tau muaj sij hawm thiab kuv ho mus rau pem niam tais lawv ces kuv lub niag xov tooj no nws kuj tsis muaj xam nyas thiab ces kuv thiaj li teb tsis tau rau nej thiab yom. Ces kuv thov nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus zam txim rau kuv thiab. Tam sim no kuv yuav tshawb pog pob mov rau pog na. Ntuj los los nag, ntuj los los nag kawg nkaus ces muab tsho ntaub thau tag no na. Ces kuv ntim ib pob mov na, pob mov no, pob mov no ces kuv ntim los rau pog na. Ntim pob mov rau pog thiab. Kuv niam lawv kuj ntim tau ib qho nab qaib me rau kuv na yom. Tsis muaj neeg thaij ces kuv thaij ua kiv pes lees xwb na. Kuv niam ntim tau ib qho nqaij qaib me rau wb ces kuv muab pob mov no thiab muab qhov nqaij qaib no rau pog noj na yom. Thiab nej kuj xav xav pom pog kawg nkaus ces kuv mus thaij rau pog noj, saib pog ntev ntev pog tsis noj mov los saib pog puas noj mov na. Ntxhais, koj puas mus nrad? Koj puas mus sab nrad? Có thì đi, đi cùng mẹ, đi cùng mẹ có xe. Tab sis kuv niam ntim rau kuv, zoo kuv niam tsis muab diav sub pog. Koj mus nram tsev kuv muab qhov mov koj noj. Kuv hnub ib mus kuv twb hais koj tias los kuv mam ntim pob mov rau koj no. Pog xyov na cov nroj no na. Cov no ntshe, cov no xyov yog lawv muab dib rau nws noj pob. Cov txiv no ntshe lawv muab rau nws noj tes tes tawv pawg lug no na, noj noj nroj pawg lug na. De tau ib pob nrhab koob los no tsis tau noj na yom. De tau ib pob nrhab koob thiab cov no noj tag lawm, noj tshuav cov nplooj. Ntxim li nws noj cov kav xwb tsis noj nplooj sub na cov no na. Pog mus nrad, mus nrad kuv muab mov koj noj. Ntawm no los? Ces koj zaum ntawm koj, zaum ntawm koj, koj zaum ntawm koj. Kuv ntim pob mov tab sis zoo li kuv tsis nco qab kom kuv niam muab diav lawm koj lam noj na. Koj noj, koj noj wb tseem tshuav ib qho pem. Nws tsis noj tshuav ib qho pem koj noj pog. Koj noj, koj zaum ntawm koj, koj noj kuv saib koj noj ib teg pog. Noj mas, koj nthuav pob mov koj noj. Koj tuav mas, koj tuav noj mas. Nthuav mov. Mov txua xwb pog. Kuv mus pem tais los, kuv mus pem kuv niam los. Saib pog noj mov seb pog puas noj mov na, ntev ntev ces pog noj nroj xwb na. Txaus hlub tshaj plaws li lawm. Xyov nws puas muaj me tub me nyuam nws tuaj nyob txom txom nyem li no ne. Koj noj xwb pog. Nws tsis kam noj, koj noj xwb. Nws tsis noj pog, koj noj tseem tshuav pem, tseem tshuav ib tug pem ib ntsis no mam noj. Tsis muaj dab tsi rau pog noj ces pog muab tso tshuav ib yam no xwb. Ha? Koj chawj. Noj mas pog, koj noj mov. Koj noj xwb os. Saib pom nag mov na, saib pom nag mov li cas. Ob hnub no kuv tag zog ces kuv tseem tsheej na. Wb los pem los ces hnub wb tuaj ces tshav tshav ntuj yom, ces wb kuj tsis nqa tsho paj ces kuv tsav tsav tsheb ces hnub no kuv tseem tsheej, tseem tsheej ces kuv thaij lais lais kawg nkaus no txhob xav li cas thiab. Ntxim hlub tag zog na. Ha, wb mus zoo li yog tau plaub hnub hnub no sub pom. Plaub hnub los tsib hnub. Wb nyob tau peb hnub sub los yog ob hnub ne, tsis nco qab zoo thiab na. Noj tus nqaij koj ntxuag mas pom, noj tus ncej puab koj ntxuag. Wb twb tsis nqa dej, koj tsis muaj dej haus kuv. Ntxim hlub tag zog na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo li no xwb na. Los los txom txom nyem kawg nkaus li, xyov tias nws puas muaj tub muaj nyab los yog tias muaj kwv muaj tij muaj txheeb muaj ze ne yom. Tab sis qhov ntawm no yog kuv hais kuv ntiag tug na, kuv tsom li no es yog tias nej cov tub cov nyab cov txheeb cov ze, cov kwv cov tij tau pom tus pog no, yog nej yog txheeb, nej yog nws cov txheeb cov ze no ces nej ho tuaj coj nws mus na, nej ho tuaj coj nws mus tsev. Txawm tias nej tsis yuav nrog nej nyob los nej kuj ua ib lub tsev me rau nws nyob los dai nej qab vaj tsib taug nej ho pub rau nws noj thiab. Es tsis txhob tso tuaj nyob txom txom nyem li no na. Txom nyem tshaj plaws nyob rau ntawm kev no, es leej twg tuaj dhau ces leej twg pub me me, leej twg tuaj dhau leej twg pub me me xwb na yom. Cov dib no ces laim pawg lug, noj noj tawv txiv laim pawg lug ib yam no na. Txom nyem tas zog tas zog na, tsis muaj dab tsi noj ces tshaib tshaib plab ces mus lov tej niag tsuag nroj coj los noj. Ntxim li lub sij hawm no nyob rau ntawm ntu kev no ces cov nroj los nws kuj tsis zoo pes tsawg thiab. Cov nroj los nws kuj tsis zoo pes tsawg thiab ces lov tau cov nroj tsis mos na, cov nroj laus laus ib yam no xwb ces tsis tshua muaj tus kav. Tsis tshua muaj tus kav ne yom. Ntxim li yog nws noj tus kav na, cov nplooj mas nws de laim pawg lug, tej niag pawg tshiab los muaj, qub los muaj, cov tuag tshav cov nplooj twb lwg lwg los muaj na. Pog, koj tsis muaj dej haus koj noj tsis tau puas yog? Li los? Es pog, koj puas nco koj nyob lub zos twg pog? Qhov twg no? Ib Loo los? Es koj cov tub cov nyab koj muaj pes tsawg leej tub pes tsawg leej nyab os? Peb niag tub los? Es cas koj tsis mus nyob tim tsev koj tuaj nyob no pog? Li tus pog no nws hais li tab sis kuv kuj tsis paub hais tias xyov pom muaj li nws hais thiab los yog nws hais puas yog na yom. Nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tias leej twg hlub los thov hais ib lo lus zoo xwb es tsis txhob cem thiab. Kuv los txog ntawm no ces kuv saib txaus hlub kawg nkaus ces kuv npaj ib pob mov pem kuv niam lawv los rau nws na yom. Kuv yeej ntim ib pob los rau nws na, ho yeej ntim ib pob rau wb thiab na. Kuv tus me ntxhais mus nyob tom ntej ko, kuv tus me ab mus nyob tom ko tsev tsheb li. Kuv tus me ab. Pog, cas koj tsis noj nqaij na pog? Noj mas, koj noj ib pliag rau kuv saib, kuv yuav mus tsev lawm pog. Koj noj ib pliag rau kuv saib, kuv nqa los rau koj ib zaug, koj noj ib zaug kuv pom kuv lub siab thiaj kheev os. Es koj puas noj nqaij? Koj noj nqaij thiab cas? Koj noj nqaij thiab cas? Es koj nqaij no koj noj thiab cas? Qhov ko kuv muab rau koj, koj kav tsij noj mas. Qhov ko kuv muab rau koj, yog koj li koj kav tsij noj. Kuv tseem tseg ib qho rau kuv tus me ntxhais thiab, qhov ko koj kav tsij noj. Kuv tseg ib qho rau nws thiab, kuv ces ib pliag mus txog tsev kuv mam noj na, es tseg ib qho rau nws, nws tshaib no ces ib ntsis kuv li pub nws noj, kuv ces kuv hluas ces kuv mus txog tsev kuv mam noj pog. Kuv tsis noj qhov ko, kuv yeej muab rau koj pog. Noj mas, koj noj qhov, koj noj tus nqaij, koj noj tus nyiaj puab rau kuv saib mas. Koj khaws nkaus noj mas pog. Koj noj tsis nyog. Noj mas, koj noj rau kuv saib yeej noj tau xwb mas. Koj tsis noj los? Kuv tus me nyuam tsis noj pog, koj noj kiag mas. Tus pog no tsis kam noj nqaij na. Nws tsis kam noj nqaij, nws noj zaub, nws noj mov khoob no xwb. Pog, yog ua cas koj ho noj tau cov nroj ko pog? Kuv zoo thaij kuv tuav ces muab cov me nyuam ntaus ua luaj. Xav xav, xav xav yeej npau hab, kuv cov zoo ko, kuv lam noj ne, kuv lam noj nroj xwb na, no koj ua meej, ua meej koj tsis ua. Laj meej tsis noj no, ua tsev nyob no, ua tsev nyob txiv plaub hais, koj txiv plaub ua li. Xyov tus pog no yog nws hais no cov lus kuv mloog tsis tau thiab kuv tsis paub ne yom. Pog, koj tsis muaj txiv los pog? Yus hais yus zoo nkaus nws hais nws xwb na ces. No ces kuv nug nws tus txiv ces nws hais li no xwb ne yom, zoo li nws hais tsis tshua yog lus pes tsawg thiab. Zoo nkaus yus hais yus nws hais nws, tej qhov mas yog koj nyuam qhuav nug nws kuj hais tau yog thiab. Tab sis koj tham tham ib ntsis no ces zoo nkaus nws hais tsis tshua yog lus na yom. Txaus txaus hlub tas zaj tas zog na. Yog hais tias cov tub cov nyab leej twg tau pom, yog nej niam no nej puas hlub thiab es nej tuaj coj mus tsev na, es tsis txhob tuaj tso nyob li no, txaus txaus hlub tas zaj tas zog. Txawm tias zoo li cas los yog yus niam na ces nej tuaj coj mus tsev ho coj mus nyob ua tsev ho nkaum tshav nkaum nag thiab thiaj tsis txom txom nyem na. Hnub no lub ntuj los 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 nag xuab xuav thiab ces nws nyob tim nag yog no nraum zoov xwb os. Es pog, koj kuj noj kiag tus ncej puab rau kuv saib mas pog. Koj noj kiag tus ncej puab kuv saib mas. Kuv xav tias ntshe nws noj ncej puab no kuv muab tau tus ncej puab qaib no rau nws tsis kam noj na. Kuv niam ntim tau ib tug qaib rau wb ces kuv muab tus ncej puab qaib no rau pog ces pog tsis kam noj na. Tias kom pog noj ces pog tias pog tsis noj, lawv tsis pub pog noj los yog hais tias pog laum lawm pog tsis noj no na yom, tseg rau cov me nyuam no, pog hais li ntawd na. Txaus hlub tag zog na. Rov qab los txog rau pog lub tsev qub na. Pog, khaws ces ntshe koj tau noj xwb os, wb tsis yuav los. Nws tsis noj na, nws tsis noj, nws muab rov qab rau kuv tus me ntxhais na. Me ntxhais, tsis noj tso ntawm no ib chim seb pog puas noj, pog tsis noj kav liam. Pog, kuv tso ntawm no ib ntsis koj noj los noj, koj tsis noj los koj khaws cia ib chim koj tshaib plab koj tau noj. Tso no ib chim koj tshaib plab koj tau noj, wb yuav mus tsev los. Nws nyob nws ib chim koj tau, ntxhais muaj tsheb. Kuv tus ntxhais tsis noj, koj noj xwb na. Khaws cia ib ntsis koj tau noj na. Me ntxhais, dhia lawm pem, dhia lawm pem tsheb. Ha? Lawv tsis yib los? Xyov pog tias lawv tsis yib pog, pog tsis noj na. Pog nqa rov qab mus rau kuv tus ntxhais na. Tsis kam noj na, kuv muab rau nws, nws nqa rov qab mus tso pem tsheb, nws tias lawv tsis pub nws noj no yom. Ces noj mov khoob xwb na. Txaus txaus hlub tag zaj tag zog li, tsis kam noj mov, tsis kam noj nqaij noj mov xwb. Tus pog no ces kuv kuj tsis paub hais tias yog lub hauv paus nws yog vim li cas nws thiaj tsis noj mov, tsis paub tias yav thaum nws hluas nws puas noj mov na yom. Ces kuv lam thaij li no rau nej txhua leej txhua tug tau saib thiab tias nws txaus txaus hlub kawg nkaus. Leej twg xav hlub, leej twg hlub no los kuj hais ib lo lus zoo rau nws thiab. Yog tias thaum twg tuaj mus dhau, yog thaum twg tuaj mus dhau kev, leej twg muaj lub siab hlub txog no los kuj nco ntsoov hais tias ntu kev no muaj ib tug pog laus thiab no na yom, ces kuj npaj ib qho mov tuaj, muaj siab hlub no kuj pub tug ib pob mov rau pog thiab. Tus muaj lub siab zoo no los kuj pub ib pob mov rau pog noj. Pog tsis muaj dab tsi no pog noj nroj xwb na yom, muab mov nws kuj noj thiab tiam sis yog muab nqaij nws tsis kam noj na. Ces kuv thaij li no rau peb txhua leej txhua tus tau saib xwb es kuv yuav mus tsev lawm thiab ces peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaus na yom. Pog, li ces kuv mus tsev lawm os. Kuv mus tsev lawm, yog tias nyob tej hnub kuv tuaj pem kuv niam lawv no ces kuv mam rov qab ntim ib pob mov rau koj na. Es koj nyob ntawm no koj yeej nyob mus ntev ntev los koj nyob peb hnub xwb os? Hnub no koj mus tab sis lawv tias tsis tau mus no los? Ua li no ces koj nyob es kuv mus lawm na, es seb nyob tej hnub, yog tias nyob kuv muaj sij hawm tuaj no los kuv mam li rov qab tuaj saib koj dua na. Ces ua li xwb os, peb mam sib ntsib dua na.